baila. Nagal que corazón cujera. E mirada ita un sotin. Tacanareda corazón sin fin. Dal pega nabo corazón sin espera. Nos llame amor. Con mirada, ta pone un sonrisa arriba mi cara. Con mirada, ta puta mi corazón queda baila. Con mirada, ah, ah. Con mirada, esta revela amor escondido. Mi sabón con llame. Hey, a mí también en secreto, con mirada paraliza mi corazón completo. Prepara, poca jati, ella bello. Tabuso por anima mi corazón, corazón. Cada vez que mi cana pasa, mano tabuta quibra garganta. Pacuara mi que vira, mira y dushi, pa kiko, quita, vista. E mirada ita un sotin, nos llame amor escondí. Eta aquí mamá suerte con un bela, corazón mirada ita un sotin, ta canareda corazón sin fin. Dal pega namo corazón sin espera. Nos llame amor escondí. Oh, oh, mirada, con un sonrisa arriba mi cara. Oh, mirada, puta mi corazón queda baila. Oh, mirada, ah, ah. Oh, mirada, mi sacuta, amor escondí. Ey, bo mirada, ta un misterio de un corazón sincero. Está para tiempo completo. Explícame tu secreto. Mi mirada entalaga mi guay. Son sincero, está para tiempo completo. Ay, abusa, guau, mi guau, oh, mirada, ta pone un sonrisa arriba mi cara. Oh, mirada, ta buta mi corazón queda baila. Oh, mirada, ah, ah, oh, mirada, ta pone mundo para que tú revelas mi secreto. Mi sabón, mi sabón, mi sabón, mi sabón, como tahuapi. Mi sabón, ahora mi sabón, mi sabón, ay, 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 mi sabón con llame, mi mirada de amor escondí. Sabada, bararara, M Y Na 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 na. Ey, ey. Dolor no ta dura largo, lágrima no ta corre eternamente. Y esa boca agradeci papá Dios, cucos no taba tapio, ey. Dolor no ta dura pa sempre, lágrima no ta corre eternamente. Y esa boca agradeci creador, cuau turco bon. Lanta majinta, mira con mal hecho, volver dal mi auto quibra. Pasa capao, contra Dios, cuanto más cinco mira. Y de infracción, de segundo frustración, ahí llega nami. Mi cabeza no soporta con duro matra. Ey, con duro mi struggle pa lo que mi tin. A un mitin di para mira, con antapa y perdí. Pero papá Dios avisa mi mío mira. Y sabocar, e auto te hinda. Ay, me reza, avisa Dios. Danki, danki, con mi tapón. Material da queda material. A mí no tengo nada ni sei nada. Y mi a realiza con bon mi bon bon Dios está. Ruman, ay mi a pin ripara, gudolo e no ta dura pa sempre. Dolor no ta dura largo. Lágrima no da por eternamente. Y esa boca agradeci papá Dios cuco. cama matrimonial que la jura con su alma. Ay, que nunca le laga mi, abandona mi o falla mi. Quebrando que promesa y alianza de amor. Mata aquí coma ciele, turcos mi adunele. Mi vida y mi mente, dos princesas y un barrón. Pero un tabata suficiente, mi felicidad te la roba manero un ladrón. Pero un tabata suficiente, gustosamente la destruí mi corazón. Pero un papá Dios avisa mi miuquita a la umbanda, venganza te imagina. Ay, madre, avisa Dios, ayúdame, ayúdame, mi no por. Ay, mi Dios, aquí no tapón, digo justo te paga pa pecador. Jamie realiza con bon mi bon bon yo sae. Paso mírame aquí, bon casa, ni nada llegó ni mitad ni recordar. Ay, dolor no te dura largo, lágrima dura por eternamente. Y sa cara grande papá Dios cucos no taba tapio. Dolor no te dura pa siempre, lágrima no te dura eternamente. Y sa cara grande creado favor turco sabón. Hay noticia con mi tío estima con mi saco de batalla contra el malicioso cáncer en un año de fracción y cuando frustración llega a mí mi cabeza a soportar todo lo que puedo. Cuando mi mire león muy fuerte y valiente con no tape pa nada a tinko ta drumi. Pero papá Dios avisa mi miuquita a la umbanda milagro dime ainda. Ay mare avisa Dios danki danki ainda ta con nos. Mientras tanto noche un será care divina un cava. Jamie a realiza cu Cristo den su almeta. Se queda ofe vai un día lo mi tope deixa luna y dolor tan dura largo. Lágrima no te corre eternamente. Secreto, pero bona arretabo corazón no por caña esta convence mi mirada. Cada vez con mi cana pasa mano tabota aquí pra garganta. Bagora mi que vira mira dushi baki con quita vista. Miranda ita un sotín nos llame amor escondí que ta aquí más fuerte cu un vela sacar que corazón cujera. Ita un sotín, tacanareda corazón sin fin, dal pega nabo corazón sin espera. No se llame amor sin con mirada, te pone un sonrisa arriba mi cara. Con mirada, la puta mi corazón queda baila. Con mirada, ah, ah. Con mirada, esta revela amor escondido. Hey, bia mas danki. Mi ke yama bo danki ku bo ta den sintonia huntu ku nos awo anochi aki. Mi ke gradisí bo pa bo tempu, bo dedikashon. Awe nos ta bai tin un topiko un tiki otro for di esunnan normalmente. Esaki ta un topiko ku mi mes ta konsider'é unu di esunnan ku ta sumamente importante pa nos ta na altura di kiko ta biba. Anto pa si ki nos por sa kon pa prepará nos mes pa lokual ta eksistí. Pasobra kon ku bai bin, ta bon pa nos ta prepará pa nos no ta ingratamente sorpresá pa medio di forsanan invisibel. I awe nos tin un invitado hopi spesial. Nos tin un invitado manera ki ta un meneer ku di un manera òf otro e ta hopi den defensa, defensa den tur área di bida, entre otro físika. Pero awor aki e ta dunando pa ami ta conociendo den un otro area tambe den e parti di defensa spiritual. Y mi ke yama e meneer aki un bon bini, Raul de Wind. Un bon bini cerca nos, mi ke yama bo danki cu a tuma bo tempo y pa bo bin scoge un conocemento cu bo tin Pa bo por share huntu ku nos, pa nos ta konsiente komo pueblo, pa nos sa kiko ta eksistí. Anto pa asina ki nos sa kon pa prepará nos mes tambe. Danki pa ta meimei i huntu ku nos awe. Odenos, danki na abo pa e invitashon. Ta un plaser pa mi ta kinanan. Bonochi na e públiko ku ta wak nos. Manera bo a bisa ei, mi ta den e área di defensa, mi tin 34 aña ta hasi arte marsial kaba. Te men di mi tin un tiki mas aña di edat. Anto den e tempo aki ya m'a hasi hopi tipo di arte marcial, pero manera mi ta di bisa awor ei dos cos importante pasa den mi ta tin diesdos aña, uno ta cu mi a cuminsa train karate anto e otro ta cu mi a cuminsa bay iglesia. Obligatoriamente pero M'a kuminsá bai, anto bayendo bo ta siña òf m'a siña yin kos riba e área spiritual, anto m'a bai interesá i purba profundisá mi mes. Mi no ta kuando bisa un eksperto, pastor, nada di kos nei, ta gewoon m'a siña sierto kosnan, anto mesun kos ku bo ta apliká téknikanan den e arte marsial físiko, tin kosnan ku bo ta hasi tambe pa defendé bo mes den e área spiritual. Komprendibel. Awor den e proseso aki bo tin mas kos ta hasi tambe fuera di di e mundu solamente di arte marsial, bo ta den diferente otro arena tambe na mi a siki. Si bo por share un tiki djesei ku nos. Sí, klaro. Mi ta mi ta traha huntu ku Bos Hubentut. Mi ta komandant di Brigada di Seguridat di Formashon. Pa 12 aña kaba mi ta direktor di Fortaleza Consultancy and Training. Bou di dje ta kai Fortaleza Combat and Fitness, e parti di defensa. Anto huntu ku Bos Hubentut i Aliansa awor aki m'a kuminsá ku un kampaña kontra di abuso di hende muhé. Tur hende ku bai riba mi Facebook por mira e spòtnan ku tin pa ya pa nos bringa òf pa purba bringa e E problema grandi ku nos tin awor aki mundialmente, pero foral na Kòrsou awor aki, pasobra na Kòrsou nos ta kaminda ku hende muhé ta wòrdu mirá eigentlik komo un, kon ta bisa, un opheto seksual òf un kriá, anto no ta wòrdu respetá, anto riba dje ta wòrdu abusá Físicamente batí plus sexualmente. En esei nos ta bringando contra dje. Dus Uri, esei ta un ilustracion cu bo tin mas cos ta haci fuera di solamente e defensa, pero mi ta kere eseinan ta reflehando atrobe cu bo ta defende si, pero di un otro manera. Di otro Anto tin maneranan cu bo tin wak huridicamente con e hende por wordo maño proteha pa medio di leynan. Dus e defensa den cua area cu bo hinca e defensa semper ta bon. Anto mi ta kere ta mas mihó ainda ora bo ta papia over di defensa, tin e momentonan ku bo tin ku wak kon bo ta prevení, pasobra mi ta kere esei ta e parti mas bunita di defensa, prevení pa yega te asina leu ku tin un atake. Anto outomátikamente bo no tin nodi drenta e defensa mes. Pero esei ta buta ku nos mester ta mihó prepará den e totalidat. Anto automáticamente prepará den e área spiritual pa nos ta mas mihó konektá, la mi a sigui na e fuente, anto mas mihó konektá nos ta, esei ta indiká tambe ku mas mihó nos ta suppose di bai konosé nos mes. Anto, den proseso di konosé nos mes aki, nos por prepará nos mes pa kosnan ku ta imprevisto. Dus nos no por bringa tin bia tur situashon i influensianan eksterno, pero henter e e motibu pakiko nos eksistir ta, ta pa nos por bira un mihó hende den e totalidat, i ora bo ta un mihó hende, outomátikamente bo por nifiká mas mihó kos pa bo ser kerínan, familiaresnan, koleganan i ter e komunidat den su totalidat. Dus awe bo ta ei pa duna nos un tiki informashon pa nos kon ku bai bin bira un mihó hende. Tur kos ta kuminsá na informashon, e ekspreshonnan di palabra. Hopi kos den e mundu ku nos ta bai touch un tiki aki, e mundu invisibel aki. Si bo por bisa nos un tiki kon lo bo deskribí e mundu invisibel aki? Pasobra ta parse por ta hopi hende ta tende mundu invisibel, faktornan, influensia invisibel, pero por ta nan no tin niun komprendementu kiko esaki ta. Si bo por splika esaki en breve, kiko nos ta referiendo awor aki na e forsanan invisibel aki? Kon lo bo deskribí? Bo wak, e otro palabra pa e forsanan òf e mundu invisibel ta e mundu spiritual. Anto mas siña ku e mundu spiritual ta mas real ku e mundu físiko. Pasobra bo ta spiritu, bo ta den un kurpa, pero bo ta spiritu. Anto e spiritu ei tabata t'ei promé, ke bo ta t'ei promé ku bo nase. No ta no ta ora bo a nase komo baby e spiritu a bini. E spiritu ta t'ei promé. Dios tabata konosé bo promé ku bo a nase. E fe den barigi bo mama e ta e buki di bukinan ta bisa. Pasobra e ta bo ta parti di dje, bo ta sali for di dje. Sí, claro. Bo ta un spiritu ka sali for di dje, anto e konosé bo. Anto, for di e mundu spiritual ei, Dios a papia tur kos hasié físiko, kre'el, materialis'é. Anto, su palabra, su pensamentu, pa via di su palabra a krea mundu, a krea, a forma mundu, a krea hende, bestia, tur kos. Ke mene tur kos tabata den e mundu spiritual, tabata eksistí den e mundu spiritual promé, anto a wòrdu kreá a bira físiko manera nos ta wak aki. So na kuminsamentu tabata e Palabra. Eksaktamente. Anto e Palabra, despues di e Palabra tur lokual ku a wòrdu menshoná a bini na eksistensia. Korekto. E Palabra tabata e kos, e Palabra ta tabata e kos i ta e kos mas importante ke tu bai. Si, pasobra nan ta bisa tambe dje otro un banda e poder di bida of morto ta den e poder di e lenga. Korektamente. Zekermente ta depende kiko e lenga ta papia, bo ta bezig ta of na mi ami añadiendo bida of bo ta bezig ta matando e lokual ku tin bida ei. Anto e poder ei, e outoridat ei, Dios a duna bo Komo su yu, hendenan ku ku ta kere den dje ku asept'é, ku ta biba segun, ku kis pa biba segun su boluntat, bo tin e outoridat i bo tin e poder, e poder di bida òf morto den bo boka, riba e lenga, bo tin'é. Anto bo tambe por, pa medio di bo palabranan ku ta ku ta di akuerdo ku Dios su palabranan, bo tambe tin e poder i e outoridat pa manifestá kos òf Mara podernan di skuridat anto deshasí di nan. Bo tambe tin outoridat. Pero awor ora nos papia tin tin e ora ei tin parse manera tin e ta zona manera tin dos poder. Entonces tin e poder supremo, e poder divino. Anto dje otro un banda tin un poder tambe ku ta bin pa kibra e lokual esun divino ke juist manifestá. Korekto. Mi ta kere einana e bunita ta ku si bo komprondé ku nos a haña e posibilidat, ta nos ta úniko sernan ku tin bida ku por hasi e eskoho. E Korekto. kachó no por hasi e eskoho, e por bisa mi ta lòs mi mes fecha kadena bai keiru, mi tin un ta bringa den den kas di ora ki por sali. E mata no por transladá su mes di un posishon pa e otro, e piská no por bisa tene mi ta bai awe bai wak un sine. Pero nos komo sernan ku tin bida ta úniko sernan ku por hasi eskoho. Anto e willingness ta lokual a wòrdu duná na nos pa nos skohe netamente pa amor, Dios ta amor, òf lokual ta e lack of love, e falta di amor. Anto whatever otro ke skuridat ei ta, bo por dun'é diferente nòmber, pero ta òf love òf lack of love. Anto den e kuadro aki el a duna nos e oportunidat pa skohe. Anto esei ta buta ku nos por hasi diferente dje skohonan aki. Anto asta ora. Pero tin dos. Tin dos. Asta ora bo no skohe pa Dios, kende si bo no skohe pa Dios, bo no skohe pa e otro, e otro un poder ei, outomatikamente bo ta bezig ta skohe pa e otro poder tòg. Splika mi, splika mi esaki un tiki mas. Pasobra tin hende ta tende oki, mi sa bo ku no, tende. Eigenlijk mi ta kere tin un Dios, anto mi sa ki su palabra ta bisa, pero ya, un ta tur be mi ke profundisa den su palabra, pero for de rest, anto awe nos no ta papiando di niun religion shonan. Mi ke hasi esaki klarito pa bo por komprende ku simplemente tin algu, ami ke yam'é espiritualidat, no tin nada di ber ku religiosidat. Religion tin su kultura, e pida di spiritu si ta algu kompletamente otro. E ta universal, e ta pa tur hende. Bo ta hopi konsiente ku simplemente nos ke konsientisá bo e bron, e fuente, anto pa abo por hasi bo eskohonan. Mi manda bo ningun iglesia, mi no a manda bo hasi nada otro, mi manda bo kambia di nada, simplemente nos ke duna bo konosementu pa bo por sa i konosé bo mes mas mihó i hasi mihó eskoho den e bida. Pasobra si bo keré, e ta eksistí, si bo no keré, tambe e ta eksistí tòg. Dus, no tin nada di haber den e kuadro aki kiko kiko ta nos pensamentu, pero ta hopi bon ku den e mundu di konosementu aki, eigenlik nan ta bisa ignoransia ta un piká. Anto e programanan aki di Master Your Mind tin spesífikamente pa duna abo e konosementu nesesario pa abo por elevá bo mes komo persona hañando mihó konosementu. I awe nos ta papiando den e área di spiritu, kual nos ta. Raul a duna esaki un deskripshon duidelik awor ei. Anto pa mi bin bèk na e punto, na momentu ku si bo skohe pa lòf, ora bo no skohe pa lòf, ora bo no skohe pa Dios, Yehova Dios, Kristu Hesus. Automaticamente bo ta scoge pa Bo bai pa e otro. Pasobra Dios ta bo tin cu haci, Dios kier pa bo haci un un escoho bewust p'e, Consciente. Conscientemente, bon, intencional, bo tin cu scoge p'e. Ta p'esey e ta e ta e ta na bo tur e posibilidad, tur e tur e palabra, el a manda Bijbel, el a manda su yu pa muri pa No solamente pordon di bo pikánan, pero pa bo redenshon total, no? Anto, e enemigu, laga nos yama e enemigu ora aki, e enemigu si, si bo skohe bewust òf nò, si ta nò, e ta, e ta tuma tur kos ku bo hasi ku ta kontra di Dios, ku no ta bai di akuerdo ku e palabra di Dios, e ta tuma nan komo, komo un honor p'e tòg. Pasobra di manera bo hañ'é, e ta tum'é. Pero Dios no. Dios ke pa bo hasi un eskoho p'e konsientemente. Dus, si mi por refleh'é asina aki, anto nos tur tin un, nos tur ta bebe awa. Si na momento ku bo no basha e awa, maginá bo e cup ta simbolisá ku eigenlijk ta Dios. Ora bo basha e awa den e cup, konsientemente bo a skohe pa Dios. Asina ku e awa ta bashando, pero e no ta bashando den e cup mas, eigenlijk e ta bashando abou of e ta bashando den wea of e ta bashando wherever otro, pero wherever otro ei no tin nada di haber ku e cup cual nos ta refleha simbolicamente awor aki cu ta Dios. Pues ta hopi bon pa bo sa cu tende of e ta basha den e cup Dios, wherever otro ke basha e no ta di Dios. Dus e ora ei inderdaad nos por scoge conscientemente pa Dios of whatever otro cu nos scoge, anto por ta nos ta bisa no, awor aki mi no sa e palabra, pero ta pesey ta importante pa bo tin conocemento di dje si, e palabra di Dios, laat mi haci un tiki mas specific, Correcto. So un beki nos ta amplia over di palabra, so e forsa tambe otro ei tambe ta usa palabra. Exactamente. Awor, dje otro un banda ta bon pa nos scoge mas miñó di actua segun e palabra di Dios. Pasobra si nos no actua segun esei, e ora ei automaticamente nos ta actuando contra di esun di Dios ei. Exactamente. Ok, duidelijk. Dus e ora ei, e ora ei si tin e dos forsanan aki, Raul, anto tin maneranan hoy en dia si bo por duna un un splicacion so pa nos bai un tiki mas den profundidad di e materia. Tin maneranan ku awendia ta wòrdu hopi usá pa filtra whatever otro, ku no ta di Dios ei, pa influensiá hende. Korekto, entre otro, muzik. Oké. Muzik ta un kos ku ta konosí ku e tin hopi influensha. Si bo bota manera por ehèmpel muzik klasik, Ta un e muzik klasik tin un frekuensia ku ta yuda bo mente desaroyá. Ta p'esei, anto hopi hende no sa esei, ke mende hopi hendenan ku ta wòrdu konsiderá pa mundu high, Kendenan ku sèn, ku status, ke eseinan, ta laga nan yunan skucha muzik klasik, pasobra esei ta desaroyá bo mente. Pero un muzik manera heavy metal rock ta un muzik ku ta destruí bo mente. E frekuensia ta un frekuensia ku ta destruí bo mente. Anto nan no ta laga e nan yunan skucha e tipo di muzik ei. Anto es mas, tin e muziknan di, kon ta bisa, rap, hip hop, di ku tin e palabra malu ku kosnan ei. Snoop Dogg no ta laga su yunan skucha e muzik ei. Su yunan ta skucha klasik muzik. Dus un banda, lokual ku bo ke bisa mi, ku otro palabra aki, ku tin hendenan ku tin e konosementu ku bo ta papiando di dje aki, ku bewust ku sa den sierto sorto di musikanan, i musika klasiko ta unu ku ta konosí ku su frekuensianan i su manera di intonashon ta prikkel Ta mia mes sistemanan den bo sistema neurótiko pa netamente aktivá bo mente pa e por funshoná a unu nivel mas altu i mas mihó. Korekto. Anto e otro palabranan, e otro tipo di músikanan, e otro géneronan di músika, entre otro heavy metal, hip hop i e otro tipo di géneronan ei, t'ei netamente e ora pa destruí e e mente Nan ta i no destruí. aportá na e kresementu i e desaroyo. Nan no ta aportá. Wak, mi no ta. Anto e hende ku sa esaki ku por ta un djenenan ku ta rap ni asei, ta skohe di laga su yunan si skucha e klásiko i no. I no e e Esun hip hop. di e mes ta Di kanta. dje mes, si. M'a komprondé. Oké. Pasobra mi no ta mi no ta eksperto den e parti di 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 kon e hersensnan tin ka den otro, hersenen tin ka den otro, e neurotransmitters i kos den. Si, si, oké. Pero mi sa si ku muzik òf palabranan òf bukinan, whatever ku bo entretené bo mente kuné ku ta bon positivamente, ta forma e neuro e palabra. Mi ta yama e neuro association. Eigenlijk palabra, hopi bia si mi describi palabra, palabra ta simbolisa o para simplemente pa un descripcion di un situacion. Juist, pero fisicamente den bo den bo mente, den bo hersenen, e procesonan e ta forma. E ta haci un asociacion neurotico. Anto e bo ta forma manera Si bo wak bo e microscoop e ta forma manera palu, manera palu yen, bo sa kon ku hopi hopi blachi. Awor muziknan ku kosnan negativo, ku pensamentonan negativo manera heavy metal rock e kosnan muziknan negativo ku tin nan ta forma e palu si pero e palu ta forma manera un palu seku kima, osea taki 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 fini fini esei e ta forma. Bo mester ke bende eigenlijk e ta E no ta kontribuí na un bon desaroyo di bo hersenen. Bo? Anto esei e e e ta meskos ku droga. Bo sa kon? E ta e ta destruí bo bo sèlnan di bo mente. Wèl e heavy metal rock ta hasi mesun kos. Mesun funshon. Anto den e kuadro aki paso pa nos para un rato keto na palabra i tambe fuera di e frekuensia di músika pasobra esei tambe ta un área kaba. Pero palabra, palabra, e factor cu e palabra, e escohonan di palabra cu ta wordo escogi den e cierto generonan ey, netamente ta palabranan cu ta para pa cierto situacionnan hopi bia negativo. Corecto. Anto, ami ta bisa semper si tin dos palo, uno di positivismo, esun di Dios, esun di crecemento, esun di abundancia, esun di amor, Of tin esun di falta di amor ku ta trese tur tipo di duda, tur tipo di doló di kabes, tur tipo di negativismo, limitashon. Dos palu so bo por muha en general. Tin e bon, tin e malu. Awor si den e kuadro aki bo no skohe pa esun bon, outomátikamente bo a skohe pa e malu, manera nos a kuminsá. Ora bo muha e palu ei, bo ta hañando mas di e kosnan ku bo no ke ei. Anto ta p'esei ta hopi konsiente pa bo wak kiko bo ta papia ku palabra, pasobra si palabra, ora palabra deskribí un situashon negativo, abo úniko kos ku bo ta wak den momento ta e situashon negativo ei. Korekto. Anto, nan tin un kos ta bisa, where focus goes, energy flows. Dus si bo energy ta flow den e negativismo, bo ta bai haña mas di esei. Pero ami ta bisa, e palabra ta importante, pero eigenlijk e intenshon tras di e palabra. Juist. Bo comprende? Ta intencion tras e palabra ta wòrdu manifestá den e palabra. Awor, si bo bisa un hende, Mi stima bo, Anto eigenlijk gaña bo a gañ'é, eigenlijk bo tin rabia riba dje pero bo bisa mi stima bo. Ta intencion ta bini dilanti ke e energia Ya, ku bo ta. Real ta esun ku ta wòrdu transmití. Bo comprende? Kende ta mas e intencion. Naturalmente bo bisa mi stima bo anto bo stima e hende. E ora ei e ta tur kos e ta bai ku ku tur bo forsa, ku tur bo bon energia, ku tur kos. Pero tin hende ku lamentablemente no ta papia lokual nan ke men. Nos nos ta maki ku esei tur dia. Diariamente, si. Diariamente, anto bo ta yama bo ku e ora ei e e intenshon, e hende ku sa bo stima bo pero tòg e e energia ku e e gevoel ku bo ta ku bo ta haña di dje no ta un gevoel dushi, no ta un gevoel positivo. Pasobra e intenshon Tras di su palabranan, no ta eigenlijk locual e ta papiando. Dus si den e cuadro aki e manera cu bo ta bis'é, laat mi tres'é den frecuencia di energia ori, si tin un bon un energia halto cu ta vibra positivamente y tin e energia cu ta low cu ta vibra negativamente, si bo papia un palabra bon cu un vibracion negativo, eigenlijk e vibracion ta haci un bigger impact. Ya? Kompará ku e palabra. E palabra hopi bia ta manera e punta di un feneta, pero e vibrashon energétiko, kual ta bo emoshon hopi bia ku bo ta papia kuné for dje intenshon, ta manera e spada ku ta bira grandi su tras. Dus e ora ei bo por papia un bon palabra, pero ku un vibrashon sumamente negativo, hasiendo mas daño ku bo ta hasiendo bon, apesar di bo uso di palabra. Ok, duidelijk. Awor e ora ei si ta asina. Ora nos bai wak, pasobra mi ke pa nos bai na un pida di un video producer si ta posibel, pa nos bai komprondé ku tin momentunan ku tin prosesonan den riba djadumingu un ehèmpel nos ta bai bai skucha un tiki palabra di Dios, otronan riba djasabra, ami no ke focus riba e dia, pasobra tur dia ta bon pa bo tende palabra di Dios, pero den e kuadro aki bo ta bai bo ta tende palabra di Dios hopi bia, un bia pa pa siman, anto. Voor de rest bo tin den bo radio di auto, den Supermarket. Ora bo drenta subi riba YouTube, bo bo iPad, bo computer, den den auto, unda ku bo ta, bo ta na airport pará, tin músika ta toka. Korekto. Anto e músikanan aki ta mandando palabra i intenshonnan ku tin bia ku no ta bin for di e palu di lòf òf for di e fuente di lòf. Anto rei outomátikamente señal ei ta esnan ku ta bin. Korektamente, pasobra e kada tur muzik ta wòrdu traha den un sorry, nan ta yam'el un controlled environment, ke men di tur lokual bini den e muzik ei ku bo ta tende anto e videoclip ku bo ta wak ta bo ta einan intenshonalmente, ke nada no ta toevallig. Anto e intenshon E emocion cu e hende, e artista ta grab'é cuné, e e e ta pasa over, somehow ta pasa over den e muziek, den locual bo ta scucha, den locual bo ta wak. Anto e emocion ei ta wordo transmití na bo. Pero e ora e artistanan aki con bin nan ta yega di scoge di nan intencionnan ta robes? Bo sa, hopi artista, anto awor ki nos ta bai un tiki mas diep, hopi artista ta biba den un engaño. Paso laga nos bisa, laga nos wak Hollywood ta tin hopi artista na Hollywood. Nos ta wak nan na televishon, nos ta skucha nan na radio, nos ta wak nan riba YouTube. Hopi artista tin, pero tin mas, masha masha tantu miyones di hende, mas tantu hende, hopi mas tantu hende ku ta purba drenta Hollywood. Hendenan ku super talento, hendenan ku menos talento. Anto pa bo wòrdu aseptá den e mundu di Hollywood ei, pa bo tin éksito, hopi di nan ta hasi kosnan ku hendenan normal òf ku hendenan ku prinsipio, ku sierto moral lo no hasi. Anto esaki no ta un akusashon na niun hende, anto esaki no ta un kos ku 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 kon ta bisa ta un feit ku el a wòrdu probá ku kosnan ei, pero Nos tur konosé e conspiracy theory theorynan ku asuntu di mi ta bai bisa e nòmber un bia Illuminati ku kosnan ku ta un organisashon ku a wòrdu kreá pa prepará e mundu pa un gobièrnu so, e gobièrnu di anticristo keseinan. Anto nan ta usa entre otro muzik i farándula mundial di Hollywood pa pa influensha mente di hende pa prepara nan pa e e tipo di gobierno ei. Ta un conspiracy theory, no tin prueba cu ta bèrdat ku ta asina e kos ta, pero no tin prueba tampoko ku no ta asina. E lokual nos ta wak si ta ku tin hopi simbolismo den kantikanan i videoclipnan, tin hopi mensahe skondí, mensahenan subliminal den pelikulanan tambe, videoclip, muzik, pelikula, tur kos, asta riba paña tin mensahenan subliminal. Bon, ke men di. Pero mi ta kere un beke di bon pa nos pa bo por splika un pida di e palabra e simbolikonan, e simbolnan subliminal aki, e mensahenan subliminal aki. Pa hende por haña un komprondementu kiko nan ta. Pero promé ke esei pa bo por, pa nos por ilustrá un ratu, pasobra por ta no tin prueba di ku ta un conspiracy e ta, un teoria, pero dje otro un banda tin ekspreshonnan si asi. Anto ekspreshonnan kon ku bai bin ta palabranan, anto tin bia si e palabranan ta reflehá algu, nan ta bisa bo si hopi bia ku e ta e awa ku ta yenando e cup òf e ta bashando abou òf wherever otro. Pues mi kier a ban pa nos djis ilustrá un rato un pida di e video, anto pa bo por haña un idea di kiko nos ta papia i kon e hendenan aki ta ekspresá tokante di kon nan ta yega na e poder pa no solamente nan drenta Hollywood, pero pa nan keda un tiki tambe e ideanan. Dus laga nos ban tende un rato. Why do you still do it? Why are you still out here? Well, it goes back to the destiny thing. You know, I made a bargain with it, you know, long time ago, and I'm holding up my end. What was your bargain? To get where um, I am now. Should I ask who you made the bargain with? with, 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 you know, with the chief, chief commander. With, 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 you know, with the chief, chief commander. On this earth? And on this earth, and then, and then in the world we can't see. You know, what was going on in my life at 15, and that's how I got introduced to the music industry. I swear I wanted to be like the Amy Grant of music. Yeah. But it didn't work out, and so I sold my soul to the devil. So I sold my soul to the devil. But I guess I wouldn't be very entertaining on stage. So Sasha comes out and she's fearless. You know, she can she can do things that I cannot do when I'm in rehearsal. I mean, I can try, but then it just doesn't happen. I can sing notes and sing strong and do all these things that when I'm just by myself, I can't do. And I remember right before I performed, I raised my hands up, and it was kind of the first time I, I felt something else come into me. And I knew that was gonna be my coming out night for the BET Awards. Looking so crazy in love, got me looking, got me looking so crazy in love. I nan bo por a tende di algun hende kiko ta lokual ku kon nan ta bai e extra mile, ami a mester extra mile negativamente lastimamente, pa nan por haña e e posishon, e sierto outoridat di esun ku ta den gobernashon di mundu awor aki, ami a mester asina, pa nan por influensia e mundu. Anto asina ki usando palabra pa kita abo, ami buska moda di hòrta nos tur su kapasidat mental, lami por te asiki, pa no focus pa basha e awa den e cup konsientemente, sino netamente bai tras di e palabranan i influensianan, gosando bida henter dia, pero somewhere, somehow gosando bida físika, anto perdiendo nos bida spiritual, kual esei ta un kos ku nos tin ku bai tene kuenta kuné. Ora bo mira esaki, Raul, kiko, kon lo bo deskribí ora e hendenan aki ta bisa bo simplemente ku, tene, mi tin ku hasi un, un pakto, la mi yam'é asiki, ku un, the chief, el a yam'é the chief, Bob Dylan a yam'é the chief, pero no solamente di mundu, sino den, den. Den mundu ku bo no por mira tambe. Mundu invisibel tambe. Ora bo tende esaki, kon, kiko ta lokualnan ku abo ta bisa? E artistanan aki su intencion ta reflehando? Si bo tin cu dun'e un tiki detayes. Bon, e intencion, nan intencion ta reflehando locual nan ta bay tras di locual nan ta wak, no? Anto locual nan ta wak ta cu otro hende tin exito dor di tin material. Anto nan tambe ke tin ke tin eseinan. Nan tambe ke tin material, nan tambe ke tin éxito, nan tambe ke ke biaha, hasi tur e kosnan. Anto nan ke fama. Anto nan ta buska hasi tur kos ku ta posibel pa hañ'el. Pues e fama pa nan ta un kos ku ta sumamente kardinal ku nan ta koriendo entre dje. Haña fama. Basta nan ta den un posishon, anto nan no ta wòri ku nan bende nan alma den e kuadro aki. Por ta nan ta wòri despues, pasobra hopi hende, inkluyendo e mucha muhé dje wòri Katy Perry, el a bisa ku el a bende su alma. Nan ta bisa el di un forma manera ta wega nan ta hasi. Si, si, si. Manera un tiki chistoso, pero Pero nan ta bisa, solo esei nan ta bis'é, e ta nifiká algu kaba. Anto poko tempu ei, un par di luna pasá, el a haña manera un inzinking, anto e tabata depresief. El a bai hasi entrevista asina, anto el a papia yen kos Ku ta nifiká ku e ta insinuá ku el a kansa di e sistema, e ke sali for dje kos ei, e ke sigui Dios paso ya el a kuminsá ku Dios. Eigenlijk su promé CD tabata gospel. Anto e ta yu di pastor. Pero tòg el a kis pa bai den e mundu di farándula. Osea ta un eskoho, bo por skohe e cup of bo por skohe pa whatever otro. Juist. Pero tambe enen aki ta wordo engañá paso hopi di nan, vooral esunnan laga nos yama nan satanista, nan ta kere, ègt nan ta kere ku Satanas esun bon anto Dios esun malu. Satanas ta, of Dios tabatin Adam ku Eva prisonero den e jardin di Eden. Anto e kolebra a bin salba nan, a bin klara nan, duna nan iluminashon. Bo komprendé? Anto a base di esei nan ta nan ta aktua. Nan ta kere e kos ei òf nan a kere e kos ei. Anto esei nan ta aktua. Na Hollywood, personanan ku no sa tin un iglesia. Men ku tin iglesia katoliko ku ku e gebou grandi, ku e toren, ku tur e bankinan tras di otro, anto e pastor ta bisti su su paña largu anto para dilanti. Mesun kos tin e iglesia sataniko. E nan ta bai mesun kos anto nan ta mustr'é tambe hopi bia. Manera ta tin un propaganda di e marka. Mi ta kòrda si ta marka telefòn òf ta kiko, un marka di un kos di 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 Virgin, e marka Virgin pero di un un produkto, mi ta kòrda kua produkto. Anto nan ta pasa flashnan hopi lia tras di otro, anto den e flashnan ei tin un pida di e iglesia ku ta tin un un sirbishi di e iglesia satániko ei. Bo ta mira e pastor, e pastor ta un un tin hopi fama na Hollywood pasobra e ta wòrdu konsultá pa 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 tur pelicula di di spiritu, horror ku kos den, e ta wòrdu konsultá pa nan tur. Anto bo ta mira e pastor ei pará dilanti ta ta hasi e misa. Ta un fractie van seconde bo ta wak e ta kambia. Bo comprende? Ke men di e ta kere den e kos ei, nan a wòrdu engañá, nan ta kere e kos ei, anto nan ta bai aktua segun e E siñansa ei. Pasobra esei ta reflehá un pida di e mensahenan subliminal ku bo a menshoná awor ei, ku tin kosnan den fraksie van milisekonde, ya mi a mei asinki, ku nan ta refleh'é, ku konsientemente bo no ta wak e, pero ku den bo subconscious mind sí e tin un influensia. Pasobra kon ku bai bin, si mi para un ratu ketu, 10% nos ta aktua for di nos mente konsiente. Pero 90% nos ta actua for di nos subconscious mind. Dus mayoria di nos dia nos ta actua for di automatismo. Ya, ami semper ta duna ehempel, semper bo ta drenta den baño, bo ta baña, bo ta sali seku ora bo sali for den baño. Pero ku bo wak para un rato ketu pensa den ki secuencia bo ta seka bo kurpa, bo tin ku bai pens'é. Pero bo ta sali seku tur dia. Anto tin biaha dos, tres biaha pa dia. E dianan kalor aki mi ta magina mi sigur. Pero kiko a pasa? Kon bo a seka bo kurpa el a bai for di outomatismo. Pasobra nos ta aktua hopi be for di outomatismo. 90% nos ta drei riba esei. Mesun kos ora bo ta stuur. Juist, mesun kos ku ora bo stuur. E prome rijles òf awor ku bo ta vèrsá kaba den korementu di outo. Pero den e proseso ei ami ta bisa si 90% di nos mente nos ta aktua for di nos subconscious mind. Konsientemente lokual bo tende ripitidamente ta un kos ku ta bai ankra den nos subconscious, nos mente subkonsiente. Anto einan ta e, laga mi yam'é asina ku henter e e teoria, kual ta un práktika ku nan ta hinkando awor aki, ku tende, mi no ta interesá den e 10% dirèkt ku bo ta hasi e eskoho konsiente. Laga mi bisa bo, dor ku mi sa ku bo ta aktua 90% for di bo subconscious mind, mi ta indoktriná bo mente subkonsiente ku mensahenan subliminal, kual abo no ta sinti ku bo ta aktuando segun ami ta manda bo, pasobra niun hende no gusta wòrdu mandá, pero mi ta indoktriná bo pa bo aktua segun mi ta dunando bo e programashon. Anto aki nan mi ta duna un ehèmpel, hopi bia hoy en dia nos tin, si bo wak bon, antes bijvoorbeeld manera sèks na edatnan yòn, hopi bia ta tei si, pasobra mi ta bisa semper sèks prematuro ta tei. Pero hoy en dia het is e ta zona manera ta e e e situacion di mas normal cu ta existi. Ta manera sex ta un cos manera eigenlijk ya nos tin cu bebe awa nos ta haci sex anto nos ta haci sex fuera di matrimonio di tur manera. Anto ami ke laga un rato djis pasa mi no sa producer cu nos por laga refleha un rato te hasta riba e pida subliminal cu nos ta papiando di dje aki pa bo por mira cu riba emblemanan di Snoepgoednan, mangelnan ku nos ta kumpra tin bia pa nos yu, un mensahe subliminal pa bo por haña un idea kiko esaki por ta. E ta bisa Berry Explosion, pero tin e S di Skittles su dilanti kual ta duna un indikashon di e sèks. Anto, pa bo por mira ku e S ku e X ta nèt e grens, ta p'esei e X ta na un tiki manera na hoofdletter, pa e por duna e mente subliminal, e subconscious mind, e señal di sèks. Comiendo eigenlijk mangel. Anto asina aki cu un ta asina bo ta come un mangel of bo a cumpra un paki mangel automaticamente bo ta bay sex, pa nos no get confused, pero e ta un mensahe cu ta keda ripiti, e ta ripiti, e ta ripiti, e ta ripiti. Ta pesey hende lo la mia mea su fe lo aumenta, nan lo hala cerca di Dios door di tende y tende y tende e palabra di Dios. Pero si bo no ta tendiendo e palabra di Dios, pasobra mi ta bisa 10% konsiente bo a skohe djadumingu òf djasabra òf elke dag dan ook bo bai skucha e palabra di Dios, pero henter e seis dianan, anto henter e dianan durante mayoria di e dia den e seisnan ei tambe, Dus mayoria ora den e seis dianan ei, bo a skucha tur e otro palabranan ku a keda ripití. Wak bon kon bon versá bo ta den ripití òf kanta mei ku diskonan ku ta toka, nashonal i internashonal. Esei ke mende ku den bo subconscious mind tur e diskonan aki ta kaba dor ku bo a keda ripití nan. Anto outomátikamente nan ta duna bo e señalnan aki ku bo ke òf bo no ke, nan a yena bo ku nan kaba. Eksaktamente. Anto no ta bai pa e palabranan so tampoco, ta bai pa e. Intencion. E intencion, ta bai pa e, anto e ritmo cu e muziek ta wordo traha cune. Ok. Bijvoorbeeld R&B, e ta wordo traha intencionalmente cu un cierto beat. E beat ei ta e beat cu bo ta tene relacion sexual cune. Ok. Esun erotico, la mia. Esun erotico, anto e ta, manera Usher tin, tin e hopi bon, riba e muziek nan e ta. Anto E ta e tin e tent sexual cu e muchanan, e hobennan, no tur, pero hopi hoben, ta haña nan cu nan a bay e fiesta anto madruga nan y nan ta paña kita a caba. Pasobra e disco a toca, nan a baila henter anochi riba e disco, hopi sensual, sinti nan full den e moon, la mi a mester sinti ki e mood. Anto haña nan den situacion Tin hasta un cantica di Usher, nada contra di Usher, personalmente nada, pero tin un cantica di Usher caminda ta bisa bo cu by the time cu bira meia nochi lo mi tin bo pañanan kita. E ta bisa asina den e cantica. Ok, e ta awor aki antes nan tabata tin cu haci backmasking pa saca e cosnan. Pa saca e cosnan. Pero awor aki e ta gewoon nan ta cant'el clear. Duidelijk. Ok. Dus antes e ta ta mas manera un kos ku ta wòrdu skondí, pasobra lami bo ta hasi ki nos norma i balornan ta ta otro akel entonces, pero hoy en dia ku nos norma i balornan tambe a lami yama hasi ki manera na hulandes nan ta bisa verwater a bira a disminuí, nan no ta skèrpi mas, e kosnan ta ouderwets, manera e hóbennan lo yam'é awendia. Abo ta bira mas vulnerabel pa tur e otro kosnan aki si. Anto ta p'esei hoy en dia nan tampoko no tin ku nuansa kiko nan ke trese dilanti. Nan ta shute gewoon. Ku tur e konsekuensianan ku e ta bin kuné. Ami, ami, shona mi ta spera ku bo por laga hóbennan tambe ta konsiente un tiki pasobra mi ke bole bai pasa un un pida video un ratu pa bo por mira tin bia kiko ta e intenshon. Pero e intenshon ta bin tin bia bou di sierto nòmbernan. Awor, Tin bia tin nombernan ku bo ta tende muchanan papia oyendia, ami ta yama nan por ta, si nos por yama nan kode, tin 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 sierto meskos ku tin sierto simbolonan, tin sierto palabranan tambe ku ta nifiká sierto kosnan. Ora mi menshoná bo Rain Man. Ah, Rain Man, Rain Man ta bini ta kom for den hopi kantika, hopi videoclip. Anto Rain Man uiteindelijk locual ta resulta di ta, ta un otro nomber pa diabel. Laga nos djis bai e video un ratu. Producer bo bo pas'é. I ta di kiko nos ta papia di dje aki? Dus abo por tende den un disko Rain Man, kual nos ta bai laga bo mira algun otro kos un beki pa bo por haña un tiki indikashon na ki momento i di ki manera ku, manera Raul a deskribí awor aki, bo tende no tin nuansamentu mas di e kos, sino nan ta manda bo kuné kla i raspá i bo ta tende sierto ekspreshonnan sin sa kiko nan ta. Dus, manera pa bisa ei, Rain Man un otro palabra pa demoño. Korekto. Rain Man ta un otro un otro nòmber pa pa Diabel, Satanas, demoño den e mundu di hip hop. I no hip hop so, e mundu di farándula en general. Rain Man ta e demoño ku ta ku ta sòru pa e sèn i e muhénan, e sèks kai manera awaseru. No? Ora bo mira tur e e muhernan e hende muhernan casi sunú den videoclip keseinan e significa cu sex ta pa loco, sex sex ta available pa esun cu ke masha facil mes. Anto nan ta tira e sèn den den laria esei ta simbolisa cu e sèn ta cay manera awaceru. Dus ora bo bay mira si Skittles eigenlijk ta promoviendo sex. Anto bo yega konta mi tambe ku ora nan a laminga mi a divulgá den e frame, e kòrtamentu i ekspresamentu di frame te asta den karikatura. Anto bo a menshoná mi den un karikatura ku ta hopi konosí. Por ta bo por share esei ku viewers nan? Sí, tur e kos ku nos a papia aki bo por buska riba YouTube mes, òf e públiko mes por buska riba YouTube. Tin e peliculanan di Disney. E peliculanan di Disney, e caricaturanan, tur tin mensahenan sexual. Ken di tur, tur ke men di e ta increibel, pero intencionalmente nan tin imagennan sexual manera tin un tin un caricatura di Poko mi sa si ta djakanan ta of ta raton, anto nan ta bula, tin dos djaka ta bula sinta riba un para, un palomba, anto nan ta bula asina aki, anto e ta pasa hopi lie, pero ora bo bai wak e frame pa frame, bo ta wak ku den bentana di un gebou tin un muhe sunu. No no muhe pintá, kende potret di un muhe sunu. Awor, pakiko e kos ei ta? Pakiko tin e imágen ei den e karikatura pa mucha? No. Den Lion King tin un kaminda ku e e leon hoofdrol ta sintá asina kende ta laga su kurpa kai. Ora su kurpa kai ta lanta stòf. Awor, bo no ta wak nada, ta stòf bo ta wak. Pero ora bo bai wak e frame by frame, bo ta wak ku den e stòf ta forma e palabra sèks. Ok. Pakiko bo tin e kos ei den un karikatura pa mucha? Pero nan sa hopi bon kiko nan ta hasiendo. Tur kos ta kòrda bon, tur kos ta wòrdu hasi den un controlled environment. Anto tin e intenshon tras di tur kos ku nan hasi. Nada no ta toevallig, tur kos ta intenshonalmente. Komprendibel. Anto nada mas e intenshon e ora ei no ta unu lastimamente positivo. No, paso lamentablemente na Hollywood awor aki tin diferente hoben, entre otro e segun mi e homber aki, no ta hoben mas e ta hende grandi awor aki, e yama Corey Feldman. Ta tin dos Corey, ta tin Corey Haim ku Corey Feldman. Anto segun mi Corey Feldman a komete suisidio. No, Corey Haim, segun mi a komete suisidio, tin Corey Feldman ketu bai. Awor, Corey Feldman ta biniendo dilanti, anto pa hasi tur hende konsiente ku, hepa, na Hollywood tin un problema masha grandi mes di pedofilia. Kende tur e, segun Corey Feldman, segun e, tur e e child starnan, kende e muchanan ku ta den hunga den e serienan ku pelikula ku kosnan ei, nan tur ta bira víktima dado momento di pedofilia. So tin un red masha grandi mes di di pedofilia, asta tin code names pa ora bo ke kumpra un mucha pa bo tene sèks kuné. Dus meskos ku bo pon un code name Rain Man, bo pon e code name tambe na momento ku eigenlijk bo ke kumpra. Bijvoorbeeld pepperoni pizza, bijvoorbeeld hè. Pepperoni pizza ta nifiká mucha hòmber yòn kabei blònd, por ehèmpel. Komprendí. Bo komprendé? Anto e tipo di kos ei ta pasa na Hollywood, hopi kos ku hopi hende no sa. Bon, abuso di hende muhé Seksual di hende muhé tambe ta un kos hopi grandi na na Hollywood te ku delaster ei Harvey Weinstein a wòrdu detené pasobra di tantu hende muhé ku el a abusá di dje. Anto asta tin abuso seksual di hende hòmber ta pasa. Bon ke men di e e glamour ku nos ta wak na televishon ei di Hollywood no ta dje glamorous ei tòg. Pero tin momentunan ku nos tin tendensia di haña netamente e e e pensamentu ku ey nos ta mira nan den e e glamorous world ei kosnan ta lombra, material, dress, popularidat, fama. Anto hopi bia nos no sa e background, nos no sa e intencion ni di e angulo di e area cu e hende a yega na e puntonan ey. Kita locualnan cu el a bin ta haci. Anto tin bia mi ta bisa haci sacrificio ta bon pa bo por lamia me crece den bida, pero tin e pida cu bo ta lamia me asiki. Sakrifiká p'e positivismo pa bo por netamente deskubrí bo mes mas komo persona, pa bo por bai bèk na e fuente di unda bo a bin, esta Dios. Jehova Dios, laat mi yam'é un tiki spesifik, pasobra no ta pasobra tur bia bo ta bisa Dios, ta Dios bo ke men. Anto den e mundo di artistanan aki tambe nan ta papia hopi bia Mencionando Dios, pero sin ta Dios nan ke men. First I wanna thank God, nan ta bisa bo ora e tuma award, pero hopi bia e God ku nan ke mei no ta Dios di Cristo Jesus. Sino netamente te Rain Man. Exactamente. Awor mi ke pa nos bai wak un film un rato kaminda nan ta para duidelijk, anto mi ke pa bo kuminsá evaluá, por ta bo tin preguntanan, pasobra mi sa ke topiko aki no ta e esun Ta mi a medi mas fácil, pero por tabatin curiosidad, por tabatin gana di sa cierto cosnan mas. Cuminsa haci bo preguntanan alvast, anto Raul ta kinanan, anto pa nos por duna e contestanan necesario. Pero mi ta spera cu abo ta hañando informacion pa abo ta un tiki mas consciente cu no keda biba simplemente bou di e pretexto di cu ay mi ta worry, ay laga e muchanan tende nan cos. So nan ta tende nan ku e palabra malu den kas duru ku si abo no ta kier a wòrdu influensiá dor di nan tokande abo tambe ta wòrdu den bo subconscious mind hañando e imprentanan aki. Dus ta hopi bon pa bo ta konsiente di kiko bo ta skohe pa tende i kiko no. Anto te asta pa bo por limitá e yunan tambe hoy en dia i influensiá nan mas tantu ku ta posibel ta so tin sierto hóbennan sigur den rebeldia si e men ta kuminsá kustumbrá haña e prikelsnan aki kaba ta yega un kaminda ku e ta sinti falta dje prikelsnan aki ta p'esei e ta bira te asta manera un sorto di adikshon ku si nan no tende diskonan si nan no hasi esaki si nan no hasi esei eigenlik nan no ta sinti nan manera e dia ku nan a eksistí pasobra nan a kuminsá wòrdu indoktriná kaba di un manera negativamente. i kuminsá bira dependiente di e tipo di di musikanan aki. Pero laga nos ban haña un video pa bo por mira kiko e hendenan aki ta menshonando, si di The Rain Man, Satanas, The Devil. Anto rei wak kon nan ta papia tin bia i identifiká nan mes kuné. Laga nos bai wak e video un ratu. This right here we call a magic moment. Right now I'm thinking like, you know, where is this going? What does this track say? You know, I look I look at music like a puzzle, like I try to figure it out, you know, figure out what I'm gonna say on it, figure out the emotion of the track, what it's saying. Then I go through my Rain Man. Can't explain it to y'all, man. I just it comes out there for me. I start mumbling. They say you put the right artist with the right track in the studio, leave the door crack and let God in. Never been a nigga this good for this long, this hood, or this pop, this hot, or this strong, with so many different flows. This one's for this song, the next one I switch up. This one will get bit up. These fucks too lazy to make up shit. They crazy, they don't paint pictures, they just trace me. You know what? Two men forget where they pluck their whole style from and try to reverse the outcome. I'm like, tough. I'm not a writer, I'm a writer for myself and others. I say a big verse, I'm only bigging up my brother, bigging up my borough. I'm big enough to do it, I'm that thorough. Plus I know my own flow is foolish, so the rings and things I think about, bring 'em out. It's hard to yell when the barrel's in your mouth. I'm in. Uh-oh, it's almost time now, nigga. But wait, there is more. What the fuck is up, New York? Hey, yo, L, L, L. I don't know, man. I don't know. I don't know, man. I don't think that was good. Hey, yo, New York City. Proof said, what the fuck is going on? Make some motherfucking noise, y'all! You know. That's what I'm talking about. That's lovely. Yeah, that's a lot better. Lot, lot better. Yeah, Proof, my name ain't gonna be Slim Shady no more. So no more Slim Shady. No more Slim Shady, man. What you talking about, man? No more Eminem. No more Eminem. No more Eminem neither. You crazy, man. Proof. I won't even go by my fucking government name, Marshall Mathers. I'm gonna have that shit changed. No more Marshall Mathers. What the fuck is you talking about right now, man? If I do come back, you know my new name will be? So, what's your new name gonna be now? Rain Man. Oh! Put your hands in the air, yo! Put your hands in the air! New York! Say Rain Man! Say Rain Man! Say Rain Man! You find me offensive, I find you offensive for finding me offensive. Hence, if I should draw the line, any fences? If so, to what extensive? Any should I go? Cause it's getting expensive. Being on the other side of the courtroom on the defensive. They say I cause extensive psychological nerve damage to the brain when I go to lengths this far at other people's expenses. I say you're all just too goddamn sensitive. Aki nan ta bon pa bo haña e indikashon ku te asta na momento ku nan hasi ekspreshon mes di Rain Man, nan ta hasi esei enteramente un ritual, anto buta públiko awo ta grita Rain Man, por ta a sabiendas kiko nan ta gritando, pero Sí, hopi bia. Tin bia no tambe. Anto abo inosentemente òf ignorantemente, sin sa kiko Rain Man ta nifiká, bo tambe ta gritando sam sam ku nan. Esei ta bedoeling. Pero awor bo bisa kuenta di ritual, e ta bira un ritual, anto tin hopi di e aktividatnan aki, hopi dje konsiertonan aki ta ritualnan. Awor ta tin muchu muhé, Katy Perry, Katy Perry hasi henter un ritual den den su presentashon di un dje award presentationnan ku kabai di Four Horsemen ku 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 witch, bruheria, ku yen kos riba stage. No, un kos. Mesun kos Lady Gaga tambe ta hasi. E ta hasi su ritualnan riba stage den konsierto dilanti tur hende i nan no sa mes, nan no ta wòri. Enton esei ta e problema. Hendenan ku ta skucha e e kantikanan aki, ku ta skucha e artistanan aki, ta skucha e kosnan òf ta tende e kosnan pero nan no ta wòri. E kon yama e e Kanye West. Kanye West ta bisa ku el a bende su alma ku diabel. E ta bisa el gewoon den publico. Den publico. E nan ta keda bati man gewoon sin worry. Pero lami bo te asin ke segun mi nos tin e pida video ei tambe por ta nos por djis pasea un rato pa bo por haña un indikashon den e konsierto netamente lokual ku bo ta menshonando aki. Because I grew up in you know a household where all I ever did was listen to gospel music and my parents are both traveling ministers and so I kind of sang about you know what was going on in my life at 15 and that's how I got introduced to the music industry. I swear I wanted to be like the Amy Grant of music. Yeah. but it didn't work out and so I sold my soul to the devil. So I sold my soul to the devil. You, if your if your ultimate goal is to be famous, then you're gonna do a lot to, to, to get there. Like sign your name in blood. Like sign your name in blood in a contract with the devil. In a contract with the devil. Like you're gonna end up in a, on a one-way street and it's going nowhere. Like that's just the truth. I've just I've seen so many people like forsake their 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 moral code and their value system just for a little bit of fame, and it's it's not worth it at the end of the day. It's really not. Worth Tell us why you're here. I'm gonna sell my soul to the devil. What else? Tell us why you're here. I'm gonna sell my soul to the devil. What else? It's Hollywood. I want to be rich. I want to have everything. I want to have everything. My price for selling my soul to the devil is wealth and power. And fame. Maybe have my own reality show, and I want to meet Janice Dickinson and Donald Trump. I sold my soul to the devil. I sold my soul to the devil. I know it's a crappy deal. Pues einan bo por a mira Kanye West na final aki ta bole ripitidamente mencionando so manera Raul a bisa awor ei nan no ta ni nuance mas. Nan ta mand'é clairas pa pa tur hende sa. Tende nan ta grita tambe como si fuera ta manera un un heruel el a bira na e momento ei. Un cos bon. Eminem tambe den e cantica dje awor ei ki tabata e tabata rap. Dado momento ta e ta rap cu su alma ta poseí Pa e e diabel ei, pa e demonio ei, Rain Man. Ok. No, ke men, nan ta bis'el gewoon, pero e nan no ta wòri. Anto. Pero awor e hóbennan awendia, òf e hendenan ku ta skuch'é, no hóben so tin ora, pero nan ta tende e palabranan aki, nan ta rèp mi, ta p'esei mi ta bisa awor, apesar ku bo ta konsiente òf no konsiente di kiko e palabranan ta nifiká, e ta hasi un impakto tòg riba bo mente. E ta influencia bo di un manera of otro, la mi a sinki brasando bo pa hala bo netamente den e mundo di cu no ta di luz, no ta di Dios, no ta di amor, sino e otro banda ey. Awo, kico den e caso aki ta bon pa bo ta bisa? Tende, e kosnan aki ta eksistí, nan t'ei, e hendenan aki ta hasié ku bo ta gust'é òf bo no ta gust'é, bo ta eens kuné òf bo no ta eens kuné, e ta pasa así. Fuera di esei, kiko abo, la mi am'é, mi ke yama abo un defensor, den e sentido di ku bo por ta hasié den arte marsial i mi ta kere si bo ta bezig ta dibulgando sierto puntonan así ki kual ku mi ta haña hopi fenomenal, E ta tuma un acto di balentia, paso con cu bay bin ta un manera pa defende nos pueblo, no solamente e pueblo cu na mundo, pero e pueblo specificamente cu djun banda nos a bin pa haci hendenan discipulo di e Ser Supremo Jehova, pa medio di Cristo Jesus. Dus di un banda abo ke divulgá esakinan pa netamente hende por konsientisá i tende hasi bo eskohonan mas konsiente. Kiko rekomendashon bo tin pa hende pa den e proseso di konsientisá aki? Mi konseho ta keda keda connected, keda ku e konekshon ku Dios. Bon, bo por tin un relashon personal ku Dios. Bo tin ku kis esei. Dios t'ei, Dios no ta kita bai. Ta hende ta kita bai for dje. Komprendibel. Anto bo por. tin e konekshon personal konstantemente, bo por tin komunikashon konstantemente entre abo ku Dios. Lesa Beibel John diesinku, òf Juan diesinku, John 15, anto e ta papia djesei di e konekshon entre hende ku Dios, anto e mandamentu ku Hesus a duna ku ta stima bo próhimo manera bo mes. Komprendí bo. Stay connected. Stima Dios na promé lugá, ya, anto stima e hende meskos ku bo ta stima bo mes. Korekto. Kual ta e dos mandamentunan di mas grandi? Klòp. Anto esei ta e kos primordial ku lo mi bisa ku hende mester tin. Hende òf e enemigu ta purba ataká bo mente, manera nos a spesifiká for ora nos a kuminsá. Anto mi tin un, mi ke konta un suseso ku a pasa, mi ta duna e lès aki na diferente skolnan. Anto un dje skolnan, na tur skol, tur e lèsnan mi ta yama un par di hoben dilanti, anto mi ta puntra nan ken ta nan idolo, ken ta nan role model, ken nan gusta pa rap, ki kos nei. Anto un dje biaha nei, un dje hobennan a menshoná Eminem. Tin un, el a bisa mi Eminem tabata ta su role model. Paso e tabata. El a bisa espesifik tabata ta? Si. Ok. Paso e tabata, sorry, e tabata skucha un kantika di Eminem tur anochi prome ke drumi. E ta buta su earpiece den su orea, anto e ta skucha kantika prome ke drumi. Anto un dje anochi nai el a kuminsá tende stem. No, el a kuminsá tende stem. E no kier a bisa kiko e stem ta bisa si, pero ta un kos hopi ferfelu aparentemente, pasobra e kos a molestia dje tantu ei ku e no por a drumi, el a keda, el a bira hopi anshá. Anto el a kore bai serka su mama, anto su mama a hasi hopi hopi orashon kuné, hopi largu. Te ku e no ta tin molestia di e stem mas. Bo comprende? Anto nos tin awendia, pasobra mi ta traha ku hoben, mi ta traha ku hopi hoben, anto nos tin un problema hopi grandi, mi ta kere ta djawor aki, e ta dje tempunan aki e ta ku hopi hoben ku ta tende stem. Bo, e por ta bini di un malesa mental, pero e por ta bini tambe dor di influencia di Energianan i spiritunan ku ta bin via di muzik ku nan ta skucha, e musiknan negativonan ku nan ta skucha ku pasobra manera nos ta skucha e rap di Eminem awor ei ta pata pata e palabra malu. E kos ei no por ta. Mi diskulpa trouwens pa tur e palabra malu nei, no ta intenshon pa nos hasi esakinan, pero ya, t'esei nos kier a trese manera e ta ei, dus. Mi disculpa un bes mas, pero ta bon pa el a refleha manera e ta tai y en berdad e palabra ta malo. Ta pesey e palabra malo no ta bon pa bo use. Laga e palabra malo pa hende cu ta malo. Abo ke ta bon, stop di usa e palabra malo. Anto e e muziek, e tipo di muziek ei ta imposibel ku e por ta edifiká bo. Comprende bo? E por ta trese kosnan negativo si den bo den bo mente, den bo spiritu, den bo alma. Anto e esei ta lokual nos ke evitá eigentlik. Pero mi mi ke para un rato ketu na un kos paso tin bia mi anto akinan por ta ta bon pa nos hasi distinshon entre e lokual e spiritu ta deseá i lokual e karni ta deseá. E muzik manera Usher of kualke otro muzik si bo kue e sierto disko latino por ta algun bachata algun whatever otro musika pa nos no keda esnan merikano pero hopi bia e bachatanan tambe tin un tencha sensual kuné anto e sensual ei ta netamente pa satisfasé e karni anto e karni hopi bia ora e karni haña e sasiá di of e set aki Hopi bia e sete ta den kontraduktorio ku lokual e spiritu ta deseá, òf e spiritu mester, òf e spiritu ta para p'e. Pero nan su intenshon, mi ta maginá mi, no ta pa alimentá e spiritu, la mi yam'é, di Dios, sino netamente pa desviá por fe dje, alimentando e sensashon, e situashon karnal, dikon pa Rain Man haña, la mi yam'é, elogio, honra. Korekto. Kenny bo ta bo ta e no ta ku hip hop so. No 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 e ta. Ku rock so e ta ku tur tipo di muzik e ta pasa ku reggaeton, bachata tur e nan aki anto vooral ora nan ke bai e den e mainstream ku ta ku ta Merka bo ta haña bo ku nan mester dirigi nan muzik riba sierto. Ya, kon ta bisa, ambiente, sierto handelingnan ku ta ku ta seksual. No? Anto lamentablemente nos artistanan akinan, awor ke tin hopi artista di Kòrsou lokal ku ta ku ta rap, ku ta kanta R&B keseinan, pero ami no sa dikon tur e kantikanan tin algu seksual kuné. Of e tin di haber ku sèn? Ku sèn. Si no ta sèks, ta sèn. Basta e ta den SEE. E tin di haber ku sèn, e tin di haber ku sèks, e tin di haber ku hendenan ku ke hasi bo daño, hendenan ku no gusta bo. Sí, mata bo of. Sí. Bo enemigunan, bo gusta mi, kiko, bo ta wak, bo ta hasi kos pa mi, bo ta kiko, e ta bai over di sèks, e ta bai over di sèn. Anto esei ta imitashon di lokual ta pasa ei afonan. Pasobra e fonan tambe tin beef, ke nan ta usa e palabra beef, beef entre, beef entre rappersnan, keseinan. Akinan tambe tin e kos ei ora aki, te hasta ku akinan tambe ta tin asesinato ku a pasa dor di e kos ei. Bo, anto e e kos negativo, e energia negativo ku tin den e mundu òf e music industry di Merka ta pasa over bin aki bou nan na Kòrsou. Anto nos tin ku tene hopi kuenta ku e kos di pasobra Kòrsou ta un isla chikitu kende si e mal influensha ta sprei un be. No? Anto nos tin ku kontradesí e kos. E mayornan mi ta kere tin ku wak bon ki tipo di muzik, ki tipo di videoclip bo yunan ta wak, ki tipo di pelikula bo yunan ta wak. Pasobra bo ke edifiká bo yu, bo ke edifiká bo kas tambe. Bo no ke pa kosnan malu drenta bo kas, anto bo sa bo famia kibra ku kos ei. Bo tin ku edifiká bo famia ku bo kas ku e Palabra di Dios. No tin otro forma pa bisa el. E Palabra di Dios ta e kos. E liña kòrá, e bottom line ta einan bo tin ku bai bèk. Bai bèk to the source. Bo, anto kiko ta otro ta kibra bo famia? Anto nos tin ku tene hopi kuenta ku lokual ta bini djafó. Wak ku ken bo yunan ta anda tambe. Anto bij deze mi ke mi ke trese algu dilanti, esaki ta un problema hopi hopi grandi, por ta e no tin di haber ku muzik, e tema ku nos ta atendiendo akinan awor aki, pero mi ke bisa e publiko, e pueblo di Kòrsou ku bosan tin ku watch out, nos tin ku watch out, pasobra tin organisashonnan kriminal na Kòrsou aki ku ta bezig ta yag riba hóbennan, hóbennan hòmber i hóbennan muhé, ku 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 lover boys, osea e gainan ku ta Sugar daddy. Sugar daddy ku kosnan ku ta ofresé muchanan kos, anto una bes e muchanan kai den nan trampa, E muchanan, nan ta huza e muchanan, nan ta prostituí e muchanan, e mucha hòmbernan, e mucha muhénan tambe, pero nan ta buta nan huza droga, bende droga, ta un problema hopi grandi. Anto asta yega di tin tambe den e gremio aki asesinato. Di nos tin ku kuminsá habri wowo, wak ku ken bo yunan ta anda, pasobra kos por pas'é si bo no ta lèt òp riba dje. Awor den e proseso di e hóben ku ta ta hasi, ku e mama hasi orashon p'e awor ei, Kon a a a sigui desaroyá verder si bo ta na altura ku e hóben ei? Pasobra parse ku despues di orashon e ora ei e e kos a kaba òf kon e e e proseso a sigui ku e hóben ei? Bon, mi no a mi no ta tin kontakto mas ku e hóben aki, pero mi a puntra el si e si el a stòp di di skucha Eminem. E di ku mi no, e kantika ei so el a stòp di skucha. Kendi si bo stop di scucha e cantica eiso, mi no a tene contacto mas cune, pero si bo stop di tende e cantica eiso, anto bo ta sigui tende e artista mes, ta e artista tin e spiritu. Bo comprende? Kendi e cos ei no ta bay ora ei, e le tin, le mester a bin bek. Pero hoy en dia tambe mi sa di hobennan cu Fuera di tende stem, so inderdaad tin hopi hoben ta bisa nan ta tende stem. Awo, ami ke bisa si, mi ke para un rato ketu ku nos tur tin stem ta tende, pero bo tin ku wak ta kua stem. Si, si e stemnan ta mas tantu ku dos. Si, bo bo tin ku watch out. Bo tin problema. Pero den e kuadro ei tin tin hopi hoben tambe ku tin tendensianan suisidal, nan tin gana di mata kurpa, nan ke komete suisidio. Abo por ta mira un link entre informashonnan ku e hóbennan aki ta haña subliminalmente, konstantemente pa medio di frekuensianan ku ta vibra negativamente i tambe palabranan di morto i no di bida ku. Ta duna nan e tendensia di mata kurpa, ke komete suisidio mas normal ku otro pasobra mi ta kere e ta e ta un manera un fenomeno un tiki. Sí. Mi sa ku na Kòrsou aki tin hopi di e hendenan e hobennan ku ta tende stèm nan nan ta komete òf nan ta hasi mutilashon nan ta kòrta nan mes keseinan. Mi no sa di suicidio, mi sa tin tin hopi caso di suicidio si na Curaçao. No, mi no a bisa cu nan ta nan tin tendencia di comete suicidio. Dus ami ta bisa bo mi ta ta na un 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 caminda anto dunando un charla anto spontaneamente ta ta pa hobennan spontaneamente do un hoben a lanta para bisa cu e tin tendencia di haci esey. Anto maña hopi Unu ku kurashi di dje p'e por eksponé dilanti un grupo di otro hóben, pero einana mes e ta duna un indikashon si den ki ekstremo nos ta n'e momento aki den nos poblashon, ku fuera di tendensia di stèm, pasobra suisidale neiging ta un kos ta manda bo bisando bo ku tende bo bida no ta sufisiente, abo no ta bon sufisiente, pues e lokualnan ku bo ta hasi bo no ta bon sufisiente, bo no ta wòrdu aseptá, bo no ta hasiendo nada ku ta bon, anto si nada no ta bon mihó bo no ta eksistí mas. Anto bo ta bai drenta den e tendensia di buska aktonan unu di kòrta man òf di daña bo mes. Anto einanan ami ta reflehá na e E tendensia di ki propósito diabel tin pa ku mundu, el a bin pa hòrta, mata i destruí. Dus, di un manera, si e e destruí bo mente, stroba bo di link na e fuente, Kristu Hesus. Di otro un banda, E ta tei pa destruí tur lokual ku por ta, la mi yama, hiba bo den e direkshon di bai bèk e sòrs. Anto libre, liver e ke mata bo, ya, mata. Anto e ta hòrta bo pas. Anto e ke destruí bo pensamentunan positivo. E ke destruí bo relashon ku Dios. Anto pa e por haña bo morto spiritualmente tambe. Anto ora un hende ta sintié morto, la mi a spiritualmente, pasobra tin bia chèke e hóbennan òf ken ku ta ku kometé suisidio, hopi bia no ta paso su bida ta asina drástikamente malu, pero ta netamente e no tin e resistensia spiritual positivo pa kontradusí tur e atakenan aki. Dus e por tin sèn, e por tin kuminda, e por tin un kasá, e por tin yu, e por ta bibando un bida redelijk normal, pero simplemente e no tin e e weerbaarheid, e resistensia pa deal ku e shòk òf situashon ku a presentá ei. Anto dor ku e ta labil, e ta link i skohe muchu mas li. E kos no ta bon, la mi kita mi bida numa òf pensa pa kita mi bida òf hasi mi mes sierto dañonan. Por ta pa haña, la mi un tiki konsuelo, por ta ta buska un tiki atenshon, pero tin bia ta paso nan ta hopi messed up, manera nan ta bisa na ingles, mentalmente nan i spiritualmente nan ta hopi abatí. Anto rei nan tin hopi tendensia di hasi esaki. Bo por ta mira ku palabra Disko, frekuensia negativo, indoktrinashonnan aki por ta ta hibando, por ta rei, por ta si bo no sa dje suisidalnan, pero e palabranan, e stèmnan aki, bo ta kere esaki por tin influensia i link, asosiashon? Wak ta siña di bisa bo kende tin e e mayoria di e hobennan ku mi ta mak mi ku tin ku tin ku ta tende stèm ta hasi e tipo di aktonan ei. Anto tin e pensamentunan di suisidio. Awor tin kasonan di suisidio si na Kòrsou ku ta pasa pero bo sa hopi bia nan ta sali den publisidat komo tal pasobra no tin nan a stòp esei. Notisia ke skohe awor aki mi a komprondé e nan ke tende limitá. Pero na Merka si tin hopi hopi kaso di i no suisidio so di Hobennan ku ta tira otro mata Matansia, sí, matansia, klopt. Ku ta bini dor di, òf nan nan ta bisa ku ta bini dor di e skuchamentu di e tipo di muziknan aki, vooral heavy metal. Ja. No? Si bo ta kòrda e Columbine incident na e skol Columbine ku kaminda dos guy a drenta basha Drenta ku bala. high school, sí. Well, e gainan ki tabata skucha heavy metal nan tabata hunga un wega, un, ke mi kos e game? Ouija? E PlayStation ai. Ah, ok, home gaming, si. Doom, e wega ku yama Doom, ke ta un wega di tira menti hende mata. Ok. Awendia tin hopi mas tantu wega di tira mata, pero e tempu ta dum tabata esun. Comprendibel. Anto fuera di di tur e issuesnan ku nan ta tin kaba, nan tabata hunga e tipo di kos, nan tabata skucha e tipo di muzik ei ku a influensha nan di tal manera ku mentalmente, spiritualmente nan no tabata funshoná mas manera un hende normal, anto nan a buska arma, drenta skol, tira. Planea, nan a planea e kos. Pero pa bo mira kon leu na momento ku bo no ta buskando e lus, kon outomátikamente bo ta skohe p'e skuridat. Anto esei ta reflehonan. Mi kier a bai wak dje dje otro un banda si por ta tin algun pregunta. Sí, sigur tin pregunta. Kua parti ta destruktivo ora bo ta skucha e muzik, e parti musikal, sea hip hop, R&B, rock, enzovoorts, òf e parti di lírika? Dus kua parti ta destruktivo, e parti musikal òf e parti di lírika den muzik? E parti di. Dus zowel den e área di frekuensia mi ta maginá mi por Sí, ta e e wak e parti di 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 e palabranan ta influenshá di mes, pero e e frekuensia pa ku bou di kua e ta wòrdu grabá esei ta e ta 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 mak un verschil mas grandi, anto e intenshon ku tin tras di e e palabranan ku e e muzik esei ta e kos, ta un totalidat E ta un un pakete, e ta bini na pakete, si, oke. E para ken si bo kis pa bo riba YouTube bo bo bai skucha e instrumental tambe. Si bo kis pa bo skucha e instrumental ta mesun leu baketa pasobra ta e intencion tras di muzik ta e kos ku ta e spiritu tras di e kos ta ta wòrdu transmití. Bo ke men di no tin nut pa bo bai separá e e lyricsnan for di e e instrumentnan e instrumental paso e espiritu ta wòrdu transmití tòg. E ta un pakete di negativismo ku ta bin den e totalidat. Duidelijk. Kiko Raul su opinion relashoná ku músikanan ku ta wòrdu toká aki na Kòrsou bou di hóbennan? Kiko ta bo opinion relashoná ku músikanan ku ta wòrdu toká bou di hóbennan aki na Kòrsou? Bon, bou di hóbennan segun mi wòrdu aki mas tantu ta wòrdu toká e rap nan, no? E rap hip hop. Music, si. E hip hop. Wak, manera mi bisa wòrdu kaba pa mi ta Mi ta spera, mi ta kere lo mi hay hopi hende ku no gusta lokual mi ta papia awor aki, pero pa mi ta gewoon imitashon di lokual ta pasa na Merka ta. Anto e spiritu di lo negativo di lokual ta pasa na Merka ta pasa akinan tambe, paso no tin diferensha, ta gewoon ta e mesun beat, anto ta e mesun intenshonnan tras di e palabranan, ta e mesun, ta vertal na vertal. Ta un tradukshon, ta un focus riba sèks, sèn. E ya e kosnan ku nos a papia di dje di di Anto ke bringamentu si ke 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 bringamentu. Juist ke men di pa mi e e artistanan di Kòrsou aki mester kuminsá ta nan mes bini ku tin tin di nan si ta hasiel tin di nan si ta hasiel nan bini ku nan mes topikonan nan bini ku nan mes inisiativa den den pa traha kantika keseinan. Pero mayoria di nan ta ta bai ke mainstream. Awor ke mi ta kòrda riba un un grupo ku ta tin antes, mi no sa si nan tin ainda, pero nan tabata popular antes, nan ta traha rap keseinan. Anto mi ta tin kontakto ku ku e e hefe di nan, anto esun na kabes. Mi a puntra el, bo sa no por traha kantikanan ku ta ku tin mensahe ku ta edifiká? E di ku mesei nan no ta bende nan. Bo traha kantika nan bo nan radio no ta toka nan. Bo mester traha kantika tin un nomber pa nan party party songs of ta kiko su nan ku ta wòrdu toka den den night club esei nan. Esei nan ta wòrdu bendí esei nan bo ta bo ta bira popular kuné. Anto ya, e tambe ke traha kantika na ei, pero el a yega e traha nan, esunnan positivo na ei, pero ya, e ta menos leu ta keda. Sí, it's about the money, eigenlijk. Yes, eigenlijk. yes. Awo, awor aki mi ta kòrda, tin, tin momentonan ku mi sa ku nan tin un, bijvoorbeeld, dor ku nos ta papiando hopi bia nan ta rap omtrent di sèn, anto nan tin un kos ta duna un indikashon manera tende, eigenlijk, it's raining money. Sí, sí, sí. Dus Papel, casualmente na, si, si, papel. hopi papel. Sí. Anto nan tin un un gebaar ta hasi asin aki Sí. door di it's raining money. Yes. Awor ora mi tende e palabra it's raining money mi ta asocia cu Rain Man. Door ku Rain Man ta para ku sex lo reign, anto ku money lo reign. Anto eigenlijk esaki mi no sa ku ta asina, pero ami ta djis leg link awor aki pa mi por buska manera, ok tene dikon sèn tin ku yobe. Sèn ta un kos ku bo tin ku usa pa pa benefisiá bo, kumpra algu kuné, pero Mi kere den e sa ke kaso tin ku aki rein. sèn ta identifiká bo den e kasonan aki. Ok, sèn a bira bo Dios. Sèn a bira bo Dios, anto dependé di kuantu sèn bo tin, ken bo ta, kon bo ta wòrdu rekonosé. Ok. Bo, anto kaminda sèn ta un un tool e ta, un Sí, un medio, un medio, un sí. medio e ta, gewoon, kendi. Pero asinda bo bai identifiká bo mes ku kuantu sèn bo tin, si bo no tin sèn bo no ta konta. Anto ora si bo tin un problema, pasobra sèn ta bai kaba. Di kiko bo ta hasi ora ei? Bo ta stòp i ta bo mes, bo no ta bo mes mas. Bo mester ta bo mes sin sèn, anto ora ei bo ta bo mes ku sèn tambe. Anto e sèn no ta forma bo, e sèn no ta identifiká bo. Ami tin gusto bisa un hende bon ku sèn ta hasi mas bon. Un hende malu ku sèn ta hasi mas malu. Pasobra e sèn ta permitié, la mi yam'é asin aki, wòrdu utilisá pa hasi e kos ke tin ku hasi. Dus na momento ku bo ta bisa bo sa Kua dje palunan bo ke mua? Ku ta e cup bo ke yena, òf ta e lus bo ke reflehá, òf ta pas bo ke reflehá, amor bo ke reflehá, Dios Todopoderoso, Yehova, Cristo Hesus bo ke reflehá? Ora bo tin sèn, lo bo manifestá mas djesei pa bo por gana mas hende netamente pa nan. Of pa asosiá na bai bèk na e fuente di unda nan a bin. Anto si bo ta den e otro un gremio ei mas hèn bo tin mas hende bo ke hala den e skuridat ei tambe. Lastimamente. Lastimamente. Si. Ya tin mas pregunta? Sigur. Tin pelikula ku tin mensahenan skondí positivo tambe, de sea pelikula propaganda, pero ku nan ta usa pa mensahenan positivo. Wak e peliculanan, tin tin pelicula cu mensahe positivo, tin hopi pelicula cu mensahe positivo, pero lamentablemente esaki nan no ta bira popular, pasobra e mensahe positivo bo no mester escondi. E mensahe positivo, mi ta lubida cada bes di wak den un camera. No ta nada, no. E mensahe positivo no ta, no tin mester worde escondi. Bon, e pelicula ta bini cu e mensahe, pero asina tin mensahenan escondi ta pasobra ta mensahenan cu ya no tin mag di Mira claridad di dia. Bo comprende? Anto, e mensahenan, e, of e peliculanan positivo ta gewoon bo ta, bo ta yega pidi nan na nan nomber. Pero hopi bia positivismo no ta algo cu ta, cu ta agrada hende. Hende no ta entusiasma pa experencia cosnan positivo. Nos tur mester di positivismo, nos tur ta desea di experencia positivo, Pero kon ku bai bin nos ta mas intrigá dikon e mente, kon ku bai bin e mente tin un ròl di protehá nos. Bo mente su funshon kardinal ta protehá bo. Anto dor di esei úniko kos ke tin ku protehá bo di dje ta peliger. Anto si abo ta mira ku tende tin un peliger ta aserkando, un kos bo ta bai hasi ta drenta defensa. Ta p'esei e kos ku nan ta bisa, manera Raul a deskribí, e kos no por mira lus di dia, ta pa e hendenan ku tin un tiki noshon di kiko ta lus di dia, lus, no ke asosiá ku skuridat. Anto ta p'esei e ta bin na un manera manipulá, un manera pa indoktriná under the radar, ta p'esei subconscious, e ta influencia subconscious, ta p'esei e ta subliminal, e ta bin under the radar, pa conscientemente cu abo cu ta alert no registr'é. Anto e ta pas'é manera un fastball, lami put'é asin aki. Anto ora e bin under the radar ei cu bo ta no ta detect'é, bo no ta bira weerstand, bo no ta bied weerstand tampoco p'e. Anto e mente, bo no ta duna e mente señal ke tin ku protehá bo den e momentu ei. Ta p'esei un mensahe positivo hopi bia ta e mente no tin ku protehá bo di dje. Dus e no ta bira alertativo, e no ta bira, laat mi a sigui, e no ta trigger bo. Bo bo pashon e no ta laga bo sinti bo sensashoná ku kos positivo. Ey, tin un kos positivo ta bin aki. No, bo no ta tende hende papia esei. Hopi bia e sensashon ta bin den un manera negativo. Tin un redu, tin un problema. Ey, ba tende ku. Anto ora bo ke sa, anto bo ke sa mas tantu over dje problema. Dikon? Pasobra e mente ke protehá bo di e negativismo. Dus, somewhere, somehow, e mente ta trigger bo pa bai nan. Pero e consta, e clue ta pa abo hasi bo escoho consciente. Sa cu tin negativismo, ta alert p'e, pero dje otro un banda scohe pa planta simianan di positivismo. Onkruid ta crece cu bo ke of bo no ke, check e den bo cura. Pero palu di fruta of palu di flor cu abo ta desea, si abo no planta e simia, cuida e tera, cuida e palu, e no ta bay bira nada. Entonces p'esey ta un escoho consciente. Ta positivo, buscando e Ser Supremo pa bai bek na e fuente di caminda cu bo a bin. Pero si bo no haci esey, si bo no limpia bo jardin, onkruid ta crece vanzelfsprekend. Dus negativismo ta ey pa nos tur. Pues sea consciente pa bo haci bo bon choicesnan, pa bo constantemente bai bek na e fuente y puntra bo mes den bo accionnan, e locual cu mi ta haciendo aki ta reflehando cu mi ta un yu di e Ser Supremo? Mi ta reflehando den mi actitud awor aki cu ami ta simbolisando y representando mi Tata Celestial, cual ta Dios Todopoderoso, Jehová, Cristo Jesus. Mi ta parce Cristo n'e momento cu mi ta actuando as such. Dus ta puntonan pa bo por check bo mes. Ta tin mas pregunta? Sigur tin mas pregunta. Esakinan ta topiconan cu no ta wordo papia hopi di dje. Con bin esaki ta asina? Kon bin e tópikonan ta wòrdu papiá di dje? Sí, e tópikonan aki di mensahenan subliminal òf forsanan skondí ku bo no ta mira, no ta kosnan ku ta wòrdu papiá hopi di dje. Kon bin esaki ta asina? Bon, entre otro mi ta kere ta pasó e kosnan ku tin e mensahenan skondí ta kosnan dushi. No, e dushi p'e karni, e ritmo di e muziknan ta muziknan dushi, e beat ta un beat dushi. Anto hende no ke bai mi ta kere hinka nan kurpa den algu ku ta bai kosta energia, ku ku por hinka nan un tiki den un problema, por kita e kos dushi ei for di nan kurpa. E beat ta dushi. Tin ta bisa bo ku mi no wòrdu ku e palabranan ta e ritmo mi ta skucha. Pero bo wòrdu ku e palabranan òf bo skucha e ritmo so, e ta influensha bo. Pasobra ta e intenshon, ta e energia ku e kos ta wòrdu grabá kuné ta transmití na bo. Esei mi ta kere. Ta e hende no gusta bai buska e kos bèrdat pasobra e kos bèrdat E bèrdat tras di e muziek ku e intenshon ku kosnan ei ta hasi un tiki doló. Anto nan ke evitá e doló ei. Ami ta kere. Ami ta kere djun banda e ta e ta hopi bon deskribí. Si mi por agregá algu, laga nos ta sinsero tambe. Mayoria hende ta gusta e ritmonan aki, ta gusta e sistema mundano aki. Ta p'esei no ta hopi hende bo ta haña ta bai kos positivo. Bo ta haña masa ta bai gritando Rain Man ku tur e tipo di kosnan, pero por ta pa abo nan ta chèk e tin bia si por ta un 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 djadumingu nan bisa bo duna un aplauso na Dios òf un hende bisa ban aplaudí Dios. Abo tin testa berguensa di bati bo man tin ora. Pasobra e kos bon a parse ku a bira malu, anto e kos malu a bira bon den nos komunidat hoy en dia. Esei ta buta ku esakinan, e topikonan aki no ta popular. Pasobra e topikonan aki netamente ta dibulgá ku tende bo tin ku bai kontra di bo deseonan karnal pa bo bai bèk na e fuente. Anto niun hende no ke sakrifiká e karni. Nos tur ke yega shelu, pero manera nan ta bisa, niun hende no ke muri. Anto esei ta buta i ta hasié hopi difísil pa bo bisa ku, tende, mi mi ke e e e deseo di bai bèk na e fuente. Anto ta p'esei e e e disiplina ta algu ku ta manifestá su mes mas tantu den esakinan i e palabra disiplina ta bini for dje palabra di disípulo, disipelschap. Anto e e disipelschap ta pasó bo ke reflehá ku, tende, mi no ta eens Mi karni ta deseá, pero mi ta skohe pa sakrifiká mi karni, ta p'esei e ehèmpel di e morto di e krus, mi ta krusifiká mi karni pa mi por alimentá e spiritu. Anto esaki no ta algu popular, dus bon ta haña e topikonan aki ta bin dilanti fásil. Nos ta bai p'e lastu pregunta. Ultimo na TV Direct den Kabei Boto, un jefrou tabata promové prostitushon. Kiko ta boso pensamentu al respekto? Esaki. No ta normal, e ta influensiá e hóbennan tambe pa ku futuro pensamentu di ki direkshon nan ke bai. Bon, mi mes no, mi no a wak e programa. M'a komprendé ku ta un programa hopi popular siendo m'a tende ku e mucha muhé ki tabata den e programa. Anto m'a tende tambe ku e ta promové prostitushon. Tin tin hende di Kòrsou m'a komprendé ta bai traha komo prostituta p'e na Hulanda, ku Duitsland entre otro. Anto naturalmente mi pensamentu no por ta Positivo tocante di e cos aki. Pasobra el a zona mi, mi mes wak e programa pero e ta zona mi manera human trafficking tambe. Anto cu ta un cos ilegal, un cos inhumano tambe. Anto e con ta bisa e trabao di prostitucion no ta un cos pa bay promove, entre otro ta E bida den e situacion ei no ta un bida cu m'a comprende cu bo ta bay dilanti, ta un cos cu ta agrada Dios, no. Anto mi no ta kere cu tin di haber cu proposito di niun hende tampoco pa traha como prostituta. Ami ta kere cu e doel, e meta di cada hende mester ta den su bida pa cumpli cu su proposito, pasobra tur hende ta naci cu un proposito. Dios a duna tur hende un proposito fo'i prome cu el a naci, anto el a na bo tur den bo bida, el a na bo tur e tur cos cu bo tin mester, tur locual bo tin mester pa bo cumpli. El a equipa bo, El a equipa bo pa cumpli cu bo proposito, whatever cu bo proposito ta. Anto. Naturalmente, bo tin ku buska pa sa kiko ta bo propósito, anto buska pa bo ta bon den e talento i abilidatnan ku el a duna bo, anto pa bo haña e kosnan ku Dios a manda pa bo, pasobra nan ta bini di di mes, bo tin ku buska nan, bo tin ku trapa nan, bo tin ku, kon ta bisa, perfekshoná bo talento pa bo por kumpli ku e propósito ku Dios a duna bo. Anto asina bo ta agradá Dios. Anto e tipo di bida aki. Mi no ta kere e ta agradá Dios. Pero mi ta kere hopi bia bou di bou di niun situashon, pasobra ta p'esei ta meskos ku e ehèmpel ku kaminda Hesus ta topa e señora e e dama na e e pos, anto e ta splik'é netamente ku tende e hòmbernan ku bo tin no ta di bo. Si ya ta dunando indikashon kaba ku tende mi no ta aprobá e lokual e set ku bo tin, eigenlik mi por duna bo e awa aki, pero bo set lo bolbe bin bèk. Pero si bo bebe for di e awa bibu, lo bo no haña set nunka mas. Dus ami lo rekomendá e hende buska e awa bibu aki pa bo bebe. Sa unda e ta, kon bo por hañ'é, kon bo por konektá na dje. Kon bo por busk'é fervientemente pa bo por sa i haña bo balor? I si bo ta kere ku prostitushon òf kualke otro di e funshonnan bahonan aki ta dunando bo e balor ku bo ta kere bo meresé, anto por ta bo tin ku evaluá bo balor propio ku bo tin pa ku bo mes. Kon haltu bo estim ta pa ku bo mes. Anto, si esaki ta reflehá ku ta esei ta sufisiente pa bo, lástimamente mi sa ku bo tin mas balor ku esei. Pasobra si bo ta konsiderá Dios e Rei di reinan, anto abo ta su yu, anto e rei outomátikamente bo ta e prens òf e prinsès. Anto e rei nunka minda den niun situashon mi no a konsiderá i komprondé ku un prinsès ta un prostituta. Dus den e kuadro aki òf kualke otro dje funshon bahonan aki. Dus wak na unda bo ke identifiká bo mes ku den e, laat mi yam'é, posishonnan real i royal pa bo por sa ta di unda bo a bin i buska moda pa drenta mas den e área ei i sinti bo bon na promé lugá pa ku bo mes i sinti bo bon na e Ser Supremo. Òf ku bo ta bisa, Tende, no, mi ta bai buska e otro kosnan ku ta satisfasé mi n'e momento akí, pero on the long term lo bai duel mi. Pasobra kon ku bai bin e prostitushon ei, mi mira niun prostituta ainda ku tin penshun ni ku ta risibí penshun. Dus probablemente e no ta un kos ku ta bai dura largu. Ta wou ku e kurpa ta un tiki den e vitalidat i den e posishon, e forma ku e ta ei, bo ta haña un tiki atenshon i nan ta welen pa paga bo p'e. Pero e ta bai dura largu. Dus nada ku ta malu no ta dura largu. Tur kos tin su momento spontáneo. P'esei e kaminda hanchu semper ta dura kòrtiku, pero buska e kaminda smal ku ta hiba bo na bo viktoria i na bo salbashon. Esei ta mi konseho na bo. Raul, bo delaster palabranan, ki lo bo rekomendá viewersnan ta wak awor aki delaster palabranan ku Raul ke bisa nan den e proseso di defensa aki? Manera mi a bisa un rato pasá kaba, stay connected, keda keda ke konekshon ku bo Kreador, ku Dios, Kristu Hesus, anto e lokual mi ta bisa awor ke por un tiki ferfelu, por zona un tiki ferfelu, pero lamentablemente den iglesianan ku mi a yega bai na Kòrsou, ku mi a bai bas di iglesia, nan no ta siña bo e kos, òf ami ta, esaki ta mi opinion, mi no, nan no ta siña bo kon bo ta buta lokual bo ta siña den iglesia den praktijk. Praktika, ok. Anto ta manera un, mi tin un gevoel manera bo tin ku warda algu pasa, warda Spiritu Santu ba riba bo, ke kos nei. Anto naturalmente tin ora ku bo tin ku warda riba Dios, ta para den Bijbel, bo tin ku warda riba Dios pa bo, anto Dios su tempu no ta bo tempu. Claro. Bo tin ku warda gewoon, anto bo tin ku warda ku fe. Anto e ora bo sa ki ora e kos ta bini, pasobra bo ta den, bo ta, bo ta konektá ku bo source, bo ta konektá ku Dios. Pero e kos ku mi ta kere ku nan ta faya di bisa, di siña hendenan den iglesia ta ku bo tin ku master your mind. Pasobra ta imposibel pa agradá Señor sin fe, pero fe ta kuminsá den bo mente. Claro. Anto pa despues e ta E ta bira spiritual. Despues di ripitishon, ripitishon ke bai den bo subkonsiente ke eseinan, ta yega un kaminda ku e ta drenta, e ta bira spiritualidat. Pero e tin ku kuminsá den bo mente, bo tin ku master your mind. Bon, ta lokual bo pensa, ta manera bo ta pensa asina bo bida ta bai. Bo bida no por bai mas mihó di lokual bo ta pensa, ni mas mal di lokual bo ta pensa. P'e mi konseho ta, shownan, keda den konekshon ku Dios, pero buska modo di master your mind. Ta pará den Beibel tambe. Renobá bo mente. Sea transformá dor di renobá bo mente. Bo tin ku renobá bo mente konstantemente, tur dia. Bo. Dus ku otro palabra focus riba e quality i no e quantity den iglesia. Iglesianan por ta yen pero ku yende dependiente. Pero buska un kualidat di kristian òf di hendenan ku ke sigui Kristu, anto esei ta e hendenan ku bo lo, laat mi yam'é, teach nan i no preach nan so. Exactamente. Ok, great. Nan mester wòrdu siñá, bo tin ku siña. Tur dia, tur siman bo ta prediká, prediká, prediká. Masha nèchi historia ku kos, tin hende ta wòrdu toká, pero nan ta sali anto tòg nan no sa kon nan ta hinka e kosnan den praktèk. Pero si bo siña nan kon nan tin ku aktua, kon nan tin ku pensa, kiko nan tin ku hasi, kon nan ta hasi mantené e konekshon, e ora ei si nan sa kiko nan tin ku hasi, Anto e ora nan ta dependiente dje pastor. Hopi hende ta dependiente di pastor awor aki. Nan ta puntra pastor ku pastora tur kos. Nan por nan no por tuma niun desishon riba nan mes. Anto esei ta segun mi no ta e bedoeling pasobra Dios a na bo e spiritu di sabiduria, inteligensia. Bo mes por tuma desishon pa bo mes. Bo ta accountable pa pa ku e pastor te sierto grado, pasobra e ta e ta guia bo, ta bon pa bo tin un lider. Ami no tin e lider e ora aki, pero ta bon pa bo tin un hende ku bo ta accountable p'e, e por ta ken ku ta ku ta responsabel, pero mi no ta kere ku bo mester ta dependiente si di niun hende, ku bo bida ta depende di un hende, ku bo famia ta depende di un hende. Bo yu ke bai kasa, bo tin ku puntra pastor. Toestemming. Sí, ta bo mester sa, ta bo yu ta. Bo, bo tin ku puntra Dios, pasobra bo tin e connection Connection, sí. ku Dios. I Dios por bisa bo direct, bai. Via via. Sí, si bo bai UTS anto despues bo direct. Ok. Esei ta mi pensamentu. Mi ke yama bo danki Raul. I mi ta contento cu abo awe a tuma e tempo pa sigui informacion aki. I mi sa cu tin hendenan cu lo bo ke share e informacion aki cune. Mi ke pidi bo like e pagina si bo ta gustando e informacionnan. Si bo ta haña cu nos ta duna bo cierto informacionnan cu pa abo por yuda abo enhalsa bo cualidad di bida, haciendo escohonan mucho mas consciente, Tumando desishonnan no solamente pa bo, pa bo por influensiá bo yunan tambe mañan ku Dios ke, pa nos generashon por bira un generashon mas mihó, mas konsiente ku muchu mas konosementu. Share e informashon aki, like nos página awe si esaki ta gasolin pa nos sigui. Mi ke yama un danki grandi na Raul awe ku a tuma su tempu. Basá riba e defensa, awe bo a bin bin duna nos un tiki tools i konosementu habiendo, eksponiendo sierto situashonnan pa asina ki nos por tuma desishonnan mas konsiente. Anto danki pa e defensa ku nos tin ku bai bèk na e fuente. Anto maña e palabranan ei hopi kardinal. Mi ke gradisí bo. No, danki na bo Dennis. Mi ta spera di di por a kontribuí na bo programa, na edukashon di e pueblo. Sigur ku si. Anto mi ta available anytime ku bo tin mester mi. Mi ta gradisí bo pa esaki i mi ke yama bo un danki un bes mas. Otro siman nos lo tin atrobe ku otro un programa kaminda nos ta bai sigui duna bo informashon over di kon pa abo por bira un mihó hende. Mi ke gradisí bo. Tin algu pa mi Ifan ku mi ta kere nos a yega na nos 2000 likes. Sí, pues un pabien na abo ku bo aporte i bo support na Master Your Mind. Nos a yega 2000 like en prinsipio, esei ta un gran logro. Pabien na kada un di bosnan ku a kontribuí. Pabien producer, un pabien na Master Your Mind. Anto mi ke yama bosnan danki pa e support. Anto nos ta sigui konta ku esaki i nos lo sigui sirbi abo pasobra ta pa abo nos ta hasié. Ke yama bo un danki. Te otro siman ku Dios ke.